Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasqankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan apamusaykichis watiqman kay concierto proyección en vivo segunda parte 37 años vuelve a volar Teatro Municipal nin, eh. Kinsa chunka phisqayuq watayuq nin, eh, hunt'arisanku paykuna. Chanta vuelve a volar o phaway watiqmanta nin, chayta qhawarikusun. Ñawpaqtaña qhawarirqanchis uj iskay kinsa tawa phisqa phisqa videotaña. Kay proyeccionman ninchisman, kay canalpi kashan qhawarimunkichisman. Imarayku qhawanchis kay conciertonta? Mani pipis conciertos qhawankuchu. Entonces qhawananchis tiyan imarayku imaynatachus paykuna takimunku, imaynatachus presentakunku, imaynatachus chay pichus gustan kay proyeccionmanta chay runaswan imaynatachus parlarikunku, imaynatachus presentakunku kay conciertopi, chayta qhawanchis. Chantapis videosninpi ari qhawanchis uchikitallata imaynatachus paykuna rikhurikamunku chaykuna. Pero kay conciertopi rikhunchis imaynatachus paykuna takirinku, imaynatachus kuyukunku jaqay ladoman kay ladoman kusisqa chiqchirinku, chay cosa pacha, chayta qhawananchis tiyan. Chantapis imaynatachus kay folclore ñawpaqman apasanku kay, a ver, kinsa chunka suqta phisqayuq phisqa ujña kanman, a ver, uj iskay kinsa tawa phisqa suqta qanchis, kinsa chunka qanchisniyuq hunt'arisanku. Ari, kunan recién cosa pacha. Chayraykus kay video qhawarisanchis. Yanapananchis tiyan, link saqesaq kay proyeccionmanta, qankuna qhawarimunaykichis kay conciertota, pichus mana qhawasankichis chay kay concierto yanapamunaykichis tiyan, paykunapis ñawpaqman rinanku tiyan. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a volver a ver el concierto de proyección 37 años vuelve a volar en el Teatro Municipal en La Paz. Vuelve a volar en quechua sería Watenman o Phaway. Y en quechua sería 37 años kinsa chunka phisqayuq o kinsa chunka phisqayuq. Eso sería watas, ¿no? Watas nin años es watas. Entonces kinsa chunka phisqayuq watas nin hunt'arisanku kay proyección, ni así se diría en quechua. Entonces, eso es lo que vamos a ver. Vamos a ver cómo interactúan en proyección, cómo se desenvuelve, porque hace muchos años ya que ellos tocan, son como unos maestros del folclore que siempre están llevando adelante con sus lindas canciones que siempre en los conciertos van pidiendo, porque se recuerdan, porque se saben las canciones de memoria, porque fueron éxitos y seguirán siendo éxitos si nosotros seguimos compartiendo su música con los demás. Ahora vamos a ver el vídeo, a ver qué es, si vemos que no, vamos a escuchar 3 canciones, si vemos que no terminamos, traeremos el 7º vídeo para terminar. Tu abandono. Orlando, me gusta cómo de alegres. Salta de un lado para otro lado. La guitarra, las punteadas y el charango. Todo suena muy bien. La quena. Buscar riqueza. Quiero que te cruces, cantamos. Porque nunca fuiste fiel. Buscar otra mejor. Que sepa querer y amar sin condiciones. Quiero que te cruces. Porque nunca fuiste fiel. Buscar otra mejor que me comenta, que sepa querer y amar sin condiciones. A ver, de esa canción han escuchado casi todo el público se sabe la canción. ¿Por qué? Porque han sido éxitos, éxitos de proyección, canciones que llegan al alma, canciones que muchas personas les ha pasado en su vida. Como bien saben, yo les digo que los artistas siempre cantan lo que han vivido o normalmente lo que ven que han vivido otras personas cantan. Y es por eso que nos llega gente, es por eso que amamos el folclore, es por eso que estos grandes artistas siguen tocando cada vez. Y imagínense recordar esas canciones, tener en la cabeza tantas canciones, para mí sería difícil recordar más que todo, luego tocar un concierto de una hora y más. Es difícil y tenemos que saber apreciar eso, porque ellos ahora mismo necesitan nuestro apoyo y saben que por esta plataforma podemos apoyarlos sin necesidad de gastar ni un céntimo, simplemente comentar, dar like, suscribirse en sus canales y compartir, y ya con eso ya les hemos ayudado en mucho. Espero que lo hagan de todo corazón, como yo estoy haciendo en este canal, compartiendo con ustedes lo grande que es el folclore, no solamente de Bolivia y de otros países también. Lo importante es seguir disfrutando de cómo tocan cada uno de estos integrantes. Aquí ya vemos la primera, segunda y la tercera generación, como se puede decir, porque ya hay jóvenes que están integrando a este grupo poco a poco. Claro, nuestros artistas se están envejeciendo y se supone que tiene que perdurar un grupo, pues tiene que ir cambiando gente. Esperemos que ustedes vayan a su canal, voy a dejar el link y así apoyaremos siempre a los artistas que ustedes, ¿cómo les puedo decir? A los artistas que a ustedes les gusta. A mí todos los artistas que yo he traído a este canal me gustan, ya sean de Bolivia o ya sean de otros países. Son los que me gustan, los que me hacen pensar, los que me hacen sentir el corazón, es por eso que los traigo. Noqani llaqtamas qankuna qhawarinkichik imaynatachus takirinku sumaqta, paykuna unayña yachankichik maestros nisunman, sumaq yachaqanku tocayta, guitarra, charanco, bombo, quena, ronco, batería, percusión, zampoñas, tukuy imas tocarimunku sumaqta. Chanta Boris imaynatachus takimun siminman, imaynatachus taki lluqsimun cosa pacha, sonqoman pacha chayamun. Paykuna apanku ñawpaqman, kunan noqanchis yanapananchis tiyan, kunan kay COVIDwan difícil paykunapaq conciertos ruwananku o waj lugaresman, waj llaqtasman rinankupaq, mana qhasillachu. Qankuna chayraykus yanapanaykichis tiyan, noqa imaynatachus kaypi atispa ma atispa yanapasani, qankunaman dependen wiñananchis, qankunaman dependen paykunapis wiñananku. Kunan imaniyman, uj iskay takitawan uyarisun, chanta, ma tukusun chayri waj videota apamullasuntaq hasta tukuchinanchiskama kay conciertota. Uyarina kuna. Gente, lo que he dicho, si no termina, vamos a escuchar dos vídeos, dos canciones más, mejor dicho. Si no terminamos esto, vuelvo a traer el séptimo vídeo y yo creo que ahí acabamos. Ya luego empezamos a seguir viendo canciones de los primeros artistas que ya he traído de Carcas, que ha sido el primero. Luego voy a traer Calamarca, que ha sido luego el tercero, Aguatiños, y así sucesivamente, para que ustedes se den cuenta y vayan pidiendo canciones también de ellos para seguir activando sus músicas y así apoyar a nuestros artistas. Bueno, vamos a ver la otra canción más. Paloma del alma mía, letra música Ana Cristina Céspedes. Charango y guitarra. De tus ojos, tu sonrisa, solo yo disfrutaría. De tus ojos, tu sonrisa, solo yo disfrutaría. Paloma de la familia, paloma de la familia. Sí, sí, sí. Y para los que quieran más de proyección, mañana y pasado, viernes y sábado, en Peña House. Nos esperamos. Había podido. Vamos tal vez. Hice el dolor perdido cuando no estabas conmigo. Hice el dolor perdido cuando no estabas conmigo. Paloma de la familia, paloma de la familia, chulito y palomita, paloma de la Muchísimas gracias, papás. Bueno, ¿qué puedo decir de Boris? Boris, como otros artistas, tiene su vozarrón, ¿no? Esa voz que llega. No sé si conocen a su hijo también. También tiene buena voz. Hay muchos artistas que tenemos en nuestro país con buenas voces que transmiten. Eso es lo que quiere sentir la gente. Es por eso que canta la gente. No sé si han escuchado cómo cantan en coro. Todas las canciones que han tocado en este concierto ha sido todos los éxitos que han tenido. Quizás otras canciones no han cantado por falta de tiempo, o no sé el contrato que hayan hecho, no puedo decir eso, pero todas las canciones se las sabía el público. Como yo me acuerdo de algunas canciones, no voy a decir de todas, pero me acuerdo. Lo más importante, no sé si han visto en el escenario que está lleno de instrumentos, no solamente una quena o dos quenas o dos zampoñas, no, no, hay variedad de instrumentos. El muchacho que estaba ahí atrás tocaba una cosa así como redondita, yo no sé cómo se llama. Si alguien lo sabe, me gustaría que comente. ¿Por qué? Porque así podemos aprender los nombres de los instrumentos. Yo lo que conozco les digo, lo que no conozco, pues como ahora estoy diciendo, no conozco. Me gustaría aprender. Espero que les esté gustando este concierto. Una canción más y ya terminamos, y así ya la próxima traigo otra, sería el séptimo vídeo. Llajtamas qankuna uyarinkichis imaynatachus takinku, chantapis Boris niykichisña ñawpajta sumaq wawanpis takiy runa, jina cosa pacha, chantapis nini qhawarinaykichis tiyan kay escenario imaynatachus takinku, tocanku instrumentos, chantapis chay chhika ma ujllachu, chay chhika yachanku tocayta, chantapis uyarinkichis hasta tukuy runas takinku, takiyta imarayku yachaqanku, umankupi hap'aqankunku, chay chhika unay wataman takirikunku kusisqa. Noqapis ari takini, mana k'altuntachu yachani, pero takini, uchkitata takini. Chantapis nini qankuna hina parlamuni chayta, qankuna rinaykichis tiyan yanapaq, paykuna ñawpaqman rinallankupaq puni, mana yanapasun mana chinkanqanku ma kusachu chayqa, porque imarayku paykuna si mana conciertos kanchu, mana llank'ankuchu, ma imawan ruwanqanku videostapis mana, Entonces chayraykus kay canalpi yanapana tiyan. Kunan qhawarina uj takitawan chanta Waj videopi tukuchisun. Ay, parece que se va a terminar, no lo sé. A ver, esperemos qué es lo que pasa. Han vuelto. Nos ponen dificultades. Pero no sabemos qué vamos a cantar. Nos vamos bailando, ¿verdad? Sí, yo creo que sí. Pero les toca a ustedes ahora bailar porque ya no hay cuerpo de baile que nos resista este coro. Caporal. Se terminó. Ritmo Caporal, letra y música Boris Flores Crespo. Se terminó mi amor todo rápido, y esta vez de verdad todo se acabó. Pero te juro, mi amor, que mi vida sin ti, aunque mi amor no viva en ti. Tantos bellos momentos te olvidaré, todas las bellas caricias, pasión y piel. Se la tuve lo encontré, al corazón que yo cuidé, no estabas tú. Solo que pero sentí esos besos que yo te daba fuego de amor, tantas bellas caricias, de tu pasión y miel, dolor. Pero te juro, mi amor, que mi vida sin ti, oh mi amor, no vive de ti. Orlando. Se terminó mi amor todo mágico. Esta viva en ti. Tantos bellos momentos no olvidaré. Todas las bellas caricias, pasión y piel. Así la tuve lo encontré. Al corazón que yo cuidé. no el video se nos va a hacer muy largo. No he comentado de las canciones nada porque ya saben, de las canciones se trata de todo amor. Y en el amor, respeto, comprensión, comunicación, todo eso si hay, siempre estará bien el amor. Si no hay ninguna de esas cosas, no sirve. Eso ya lo saben ustedes. Espero que les haya gustado el concierto, pues espero que pidan las canciones de sus artistas preferidos, espero que vayan al canal de proyección, vayan a ver sus vídeos, pueden pedir los vídeos que han visto o las canciones que les gusta para seguir apoyando a este grupo y así como a todos los grupos. Noqa nini llaqta masis, qankuna uyarinkichis takiyta, mana noqa ni maninichu takiymanta, imarayku munakuymanta, qankuna yachankichis respeto, parlarikuychis, confianza, tukuy ima kajtin chaywan ñawpaqman rinkichis, mana chay kajtin mana kanqachu nimapis, entonces ya t'ukuriychis qankuna. Chantapis nini ima takiytachus mañamuy munankichis, mañarimuychis qhawarinanchispaq, chantapis riychis canal kay proyeccionman, qhawarimuychis videosninta y yanapamuychis. Kay kamalla waj video kama llaqta masis.